Привет. Ты маму обнял? А давай целоваться. Ваня амӑшне савнине кашни самантра кӑтартма тӑрӑшать. Амӑшӗ те ывӑлне пурнӑҫран ытларах юратать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Паян ҫак ҫутӑ тӗнчере вӗсенчен телейли урӑх никам та ҫук тесе шухӑшлаҫҫӗ вӗсем. Ҫапах та 3 ҫул ҫурӑ каялла лару-тӑру урӑхларах пулнӑ. Я лежала в больнице на сохранении в третьем роддоме. Эпӗ ача ҫуратмалли виҫҫӗмӗш больницӑра выртнӑ. Медицина кӑтартӑвӗсемпе ачана сыхласа хӑварма мана унта хучӗҫ. Виҫӗ кун мана питӗ йывӑр пулчӗ. Тухтӑрсем ниме пӑхмасӑр ачана упраса хӑварма тӑрӑшрӗҫ, пепкене касса илме йышӑнчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче хам ҫуралнӑ кун Ваня ҫут тӗнчене килчӗ. 733 грамм, 33 сантиметр. Ваня 27-мӗш эрнере ҫуралнӑ. Ӳпки хӑй тӗллӗн ӗҫлейменнипе ӑна пулӑшакан хатӗрпе сывлаттарнӑ. Ваня ҫуралнишӗн Екатерина Белкова паллах савӑннӑ. Ҫапах та ывӑлӗшӗн кӗрешме тивнӗ. Вӑл пурнӑҫпа вилӗм хушшинче пулнӑ. 70 кун реанимаци уйрӑмӗнче выртнӑ Ваня ҫирӗпленнӗ. Тухтӑрсем ирӗк парсан амӑшӗ ун патне кашни кунах килсе ҫӳренӗ. Екатерина ывӑлне пӗрремӗш хут уйӑхра чухне алла тытнӑ. Дезинфекциленӗ перчеткесемпе Ваньӑна тытса тӑратӑп, куҫран шӑпӑртатса куҫҫуль юхать. Хамӑра алра тытмаллине тухтӑрсем пӗрре мар каланӑ, ҫапах хама чараймарӑм, аса илет Екатерина Белкова. Ваня ерипен ҫирӗпленсе пычӗ. Реанимацинчен кӑларсан тепӗр 20 кун амӑшӗпе пӗрле вӑхӑтсӑр ҫуралнисен уйрӑмӗнче выртнӑ. Кайран тинех тӑван киле. Ашшӗ ывӑлне пӗрремӗш хут виҫӗ уйӑхран кӑна курнӑ. Килте те ҫирӗп йӗрке. Кашни виҫӗ сехетрен апатлантарнӑ, кашни ир ачана йывӑрӑшне виҫнӗ. Халӗ Ваня ытти ачаран нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Кулать, вылять, савӑнать, туйӑмне палӑртать. О, как здорово! Все на место разложил, да? А кто у тебя еще здесь? Ваня евӗр ачасене вӑхӑтсӑр ҫуралнисем теҫҫӗ. 22-мӗш эрнерен пуҫласа 37-мӗш эрнеччен ҫут тӗнчене килнӗ шӑпӑрлансене шӑпах ҫапла калаҫҫӗ. Амӑш чӗри айӗнчен темшӗн васкаса тухасшӑн ӗнтӗ вӗсем. Вӑхӑтсӑр ҫуралнисене пулӑшма республикӑра пӗтӗм май пур. Шупашкарта икӗ перинаталь центрӗ ӗҫлет. Пирӗн аппаратсем халь ҫӗнӗ аппаратсем, вӗсем пурте лайӑх. Пуритан аппаратсем ҫакса, вӗсем пуритан, теприсем пур пирӗн фабиансем, вӗсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ачасене выхаживать тума шутсӑр лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Ӑшӑ сывлӑш кирлӗ, параметрсем, кашни ача валли индивидуальный параметрсем подбираться тӑваҫҫӗ. Вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасен тӗрлӗ амак сиксе тухма пултарать. Вӗсене парӑнтарма реанимаци уйрӑмӗнче расна хатӗр пур. Ачасем сывалма пуҫласан сыватмӑшри уйрӑм вӗсен сассипе тулать. Ку ман тӑваттӑмӗш ача. Малтан икӗ хӗр те пӗр арҫын ача ҫуралнӑ. Вӑтӑр тӑваттӑмӗш эрнере пирӗн тата Кирилл ҫуралнӑ. Никам та шухӑшламан ҫавӑн пек пулать тесе. Эпир кунта икерне кашни грамшен савӑнса пурӑнатпӑр. Ыран эпир киле таврӑнатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Юрий Марков.